Алы адӕймаг дӕр йӕ хӕдзар цалцӕг кӕнынмӕ куы рхъавы, уӕд ӕй фӕфӕнды, цӕмӕй дзы алы гом дӕр уа рӕсугъд ӕмӕ дзуапп дӕтта ныры дуджы домӕнтӕн. Цӕрӕнуат цалцӕг кӕныны хъуыддаджы сӕйраг бынат ахсынц йӕ систӕ. Хӕдзары мидӕггаг хатӕнты систӕ нывӕфтыд арӕзт куы рцӕуынц, уӕд бӕрӕг фӕаивдӕр вӕййы йӕ иумиаг хуыз, зӕрдӕйы уаг дӕр фӕхуыздӕр кӕны. Хӕдзары систӕ исгӕнӕн срӕсугъд кӕнын алыхуызон фадӕттӕй пайда кӕнгӕ. Зӕгъӕм, исгӕнӕн систӕ сахурын алы хуызтӕй афтӕ хуыйнӕг коллерӕй спайда кӕнгӕ. Уый ныры дуджы у тынг популярон. Арӕх фенӕн вӕййы хӕдзары систыл хъӕдӕрмӕг бахуыйынц, ома сцалцӕг кӕнынц вагонкӕ. Фӕлӕ ацы фадӕттӕй фылдӕр хатт фӕпайда кӕнынц хъӕуты хӕдзӕрттӕ куы фӕаразынц, уӕд. Астӕуккаг замантӕй фӕстӕмӕ абоны онг иуыл арӕхдӕр хатӕнты мидӕггаг систыл ӕндадзынц нывӕфтыд гӕххӕтт, ома обойтӕ. Уыдонӕй уыйас хуызтӕ ис ӕмӕ сӕ равзарын фӕзын вӕййы. Куыд ӕй банысан кодтам, афтӕмӕй обойтӕ вӕййынц алы хуызӕттӕ. Дуканимӕ бацӕугӕ цӕстытӕ ралидз-балидз кӕнынц ацы ӕппӕт рӕсугъддзинадӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, иу хъуыдыйыл лӕууын вӕййы тынг зын. Обойтӕ ӕвзаргӕ фыццаджыдӕр хъуамӕ бахынцай уый, ӕмӕ хӕдзарон дзаумӕттимӕ куыд сфидаудзысты, уый. Цахӕм нывӕфтыд ӕндадзӕн гӕххӕтт равзарай, уый фыццаджыдӕр ӕвдисӕн вӕййы адӕймаджы миддуне, йӕ ахаст ӕмӕ ӕнкъарынад рӕсугъддзинадимӕ. Люди по-разному, конечно, это все выбирают, но в основном у нас вот Италия обойтӕ взарынч. Ну, как вот по карману, конечно, естественно, вот у нас есть российские тоже, тоже выбирают, покупают. Ну, люди по-разному покупают все. Ну, например, вот итальянский обойтӕ саргъ дыууӕтыл цӕрӕттӕм, два 200 два 300 ну, смотря как торговля гӕсгӕ дӕр сӕмбойдӕ. Нам попроще уыдонӕн сӕргътӕ сты, короткий там 200 рублей, 180 нам есть, 350, 300 нам есть. Есть по 600, по 400, но это по качеству и по метражу тоже. Ирын зӕгъӕм, уырысӕй ласта обойтӕ ӕмӕ Италийӕ сӕмӕй хицӕн кӕны. Ну, ерын Италиан дӕр сӕ качество диссаг нисамайт кӕнчы, уыдон дӕр винил на флизелиновой основе сты, фӕлӕ просто сӕууӕттӕр ӕдде ӕмӕ йын йӕ аргъ дӕр фылдӕр у уый тыххӕй Италиана так сӕ качество ерын, чтобы сказать, что уый дӕр дӕр у ничего нормально. Фӕлӕ аргъы Фӕлӕ аргъы, аргъы есть гыццыл разница и все, там рублей 300 и все. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хӕдзары алы хатӕнӕн дӕр фӕхъӕуы йӕхи сӕрмагонд хуыз раттын ӕмӕ йӕ цалцӕггӕнӕн ӕрмӕг дӕр хъуамӕ уа индивидуалон. Ӕмӕ уый у раст, дӕ цӕрӕнуаты къӕбицы систӕ хъуамӕ уой конд йӕхи сӕрмагонд шпалерӕй ӕмӕ уазӕгисӕн хатӕны та бынтон ӕндӕр ӕрмӕгӕй хъуамӕ уой арӕзт йӕ систӕ. Ныры дуджы ма фӕзынд 3D-обойтӕ, фотообойтӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр диссӕгтӕ, кӕд сӕ афтӕ срӕсугъд кӕнынц цӕрӕнуаты хатӕнтӕ ӕмӕ дзы адӕймаг стыр зӕрдӕрайӕ фӕулӕфы. Фӕлӕ алы фӕлхасгӕнӕг дӕр йӕ хӕдзармӕ ногдзинад бахӕссыны фӕдыл балхӕны ахӕм кусӕн ӕрмӕг йӕ хатӕнты систӕ цалцӕг кӕнынӕн, йӕ къух ӕмӕ йӕ йӕ уавӕртӕ куыд фӕамонынц, афтӕ, чи зынаргъдӕр, чи та асламдӕр кусӕн ӕрмӕг. Базырты Стелла, Тъехты Диана, паддзахадон телерадиокомпани «Ир».